Free drinking water distribution, Raima Valley amchaio chini kwbangma area tongo, tei khe Jogobondhu bo tongo, Rabonpara, Kosrai, Hanuman Bajila, imo hai Ajodhya, jang Sodainondo Para, imo hai Nairuha, Mitroham, Dolopoti, Koilangsing, Rotonnagar, Bogirot, omoni loge o local area, boni loge Roisabari, kwbangma area tongo chini twi manya o mas kainwi bini bagwi chwng free drinking water distribution tini jora start khai rwnai. Je je amchaio twi maya o amchai thangwi gari bai twi rwjaknai. Mas kainwi bai bini ulo jeswk demand phai, oboni mote chwng twi rwnani chwng nainai je je amchaio twi kaya. Chwng oro twi phainai salo. Mas kainwini ulo bo nangkha khe chwng aro bo rwjaknai Roisabari bo Desorai Para, Nito Kumar, imo hai aro tongo Narayan Sardar Para, boni loge tabok romde o local o school o bo twi nango hinkhe twi chwng free twi supply. Chwng tini jora start khainai free drinking water distribution, Raima Valley ni under, Roisabari, Roisabari Narayan Sardar Para, Roisabari Desorai Para, Nito Kumar, imo hai Boalkhali, je je area twi kwrwi, o area nangnani bagwi twi chwng tini jora chwng gari bai bere bere twi rwnani start khainai. Bini ulo Jogobondhu, Jogobondhu, Hanuman Para, Bajila Para, Rabon Para, Kosrai, imo hai bising bising bazar area bo, Chitrajari, bini ulta sora, Jogobondhu, bini pai o local area o Sodainondo Para hai, oro Ajodhya Para hai, omo hai abo kwbangma area tongo twi kwrwi, oro bere twi rwjaknai, Dolopoti, Koilangsing, Roton Nagar, Bogirot, o jang bo charta village, oro twi rwjaknai, je je amchaini twi kwrwi demand phainai, kaisa kaisa village ni bisingo jeswk para ni twi kwrwi oro thangwi bere twi rwjaknai, school wngthung, chini para amchai rogo tabok omo hai area chini kuchuk kuchuk hill area je tongnai, chini oro tabuk twini ranmani somoi twi manthokya, bini bagwi bere chwng twi rwnani start khaina nwngnani bagwi twi chini amchaio je area o twi tongnai, oro twi manthogo. Kwbangma jagano tabuk machine rok bai twi rwnani, small deep tube well, imo hai bodo kaimani. Kwbangma area no layer rok manthokya, bini bagwi twi rokni crisis wngjak, bini bagwi chwng tini jora twi rwnani start khaikha, mas kaisa chwng khainai, bini pai abo mas kainwi, bini ulo bo dry imo hai twi manthokya hwnkhe chwng continue chwng rwnai twi jotono hambai.